Akai akai akai. Oh mayam size ku tu. Besai. Au. Mayam size ku tu ya. Oh. Besai ku tu. Okey. Okey. Uh, hello guys, jadi uh, dia tu ngagai nama nya tadi ngagai tebing tasik din uh, ba uh, Pantai Kabung ka uh, nguji nyuluh uh, ba Pantai Kabung. Ya, ngangkut pasir. Okay guys, tu meh ketam ke dekat lagi ke aku. Ketam tu. Ah, ya mit tapi tapi ya okey. Ah, tu ketam ya mit ya. Tu ketam ya. Ya baka bisi duri ba ah, ba bisi ya. Ya. Okey. Ketam guys. Okey. Ah, ya ya. Okey, ya ya. Okey, terus ke agi kita mesti boleh kena uh, kita mesti boleh kena ketam kita menjadi uh, terus ke jauh. Uh, Simpan pak rakanya. Kita boleh ngapo. Aku nyimpan dalam tabung dalam sarang tu. Okey. Okey. Pas. Ya bisi. Tuan peda ya. Ya ya. Ya. Tadi ya bakaki. Ya. Sampai ni. Ah. Okey, nya ayam nyadi. Okey. Padam. Akai, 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 akai. Oh, mayam size ko to. Besai. Au. Mayam size ko to ya. Oh. Mak besai ko to. Okey. Okey. Kita lagi giga guys ah. Bila kita kan. Kita dah lama. Ya, cantik. Okey. Okey bro, tu ya bro. Ho ho. Ya ya bro. Tak speed ah. Tu ya. Ha. Uh. Ha. Tu meh cara nangkap ya. Okey. Hmm. Wow. Mantap bro. Okay. Woo, guys. Kau ngepit kaki sepiak. Ngepit sepiak. Ha. Okay guys. Hmm. Okay guys, uh, terima kasih ya ngagai kita ke jalan. Now aku uh, ba vlog ke sekali tu ianya special nangkap. Ketam ketam gerama. Ketam enda nemu ku pen enda nemu ketam tu nyadi. Okey, nya alai terima kasih. Uh, ketam tu aku semina nama nya kala nangkap iya ba Pantai Kabong. Ba Pantai Kabong tu aja. Nya alai chara nangkap iya pen manah agi ngena lampu beketu menyadi ti kita ka nangkap iya ba pantai tu. Ulih tempa anai irau. Okey. Bye bye. Betemu ba blog ke bukai. Thank you. Guys, okay guys, jadi diatu kita meda hasil kami tadi au. Tu meh hasil kami menanak tadi ulih da pantai. Hmm. Tanda. Tu meh gamai ya, saya ya. Ku enda nemu nama kati ku orang nyebut tu tu. Ketam nama ini. Berapa iko dua iko tiga iko da dalam nyin empat empat iko lima enam iko tujuh lapan sembilan sepuluh 11 11 12 oh mit mat siko tu 13 iko ngam kami Okay, kita dah diambil. Okay, terima kasih semua. Selamat malam. Bapa kami. Bye bye.